naman bukas ng Maria, boss yan. Oo. Hindi niya mapupularin. Kung sakali man, ano, hindi ba-blackout na lang natin, ano. Yan, idol, dati ang maggamit sa plumbing ay tubo, yung GI. At saka PVC. Ngayon, iba na, idol. High-tech na, pinapaso na nila, oh. Ayan, PPR daw, idol, ang tawag nila dyan, oh. Oh, ayan, idol, oh. Vlogger. Ayan, idol, mga plumbing namin, yan. Yan. Matibay yan, mga idol. Bye. Oh, matibay, idol. Yan, panoorin niyo mga idol ang ano, video ito at kung paano nila idudugtong, idol. Yan, idol, hindi para mainit, idol. Ito natin, idol. Lipas ang lilong dito sa bubusan. Init. Shout out, idol. Papagan. Oh, tulog ka kahoy, idol. Kahoy. Yan, paki-chat out na lang po mga idol. Itong video ito. Ayan po, idol, oh. Inaantay pa, idol. Malapit na, idol. Mag-init yung pampaso nila, idol. Buhay daw! Mga galaw yung tubo. Nabasag mga ka-idol. Mabasag mga idol. Yan. Nabasag mga ka-idol. Yan mga idol, oh. Yan, panoorin nyo, idol. Shout out nila, idol. Kung sakali man, idol, kailangan nyo, idol. Ayan. Madaling lapitan niya, idol, mga idol natin, oh. Pinapaso nila, idol, oh. High-tech na talaga, idol. Oh, panibagong video naman to, idol. Dati solvent, idol, ang ginagamit nila, idol. Ngayon hindi na, idol, baga na. Nagbabaga na, idol, oh. Oh. Yan. Ito mga idol, oh. Lapitan natin, idol, oh. Yan, idol, oh. Sinusuksok nila, idol. Pinapasok talaga, idol, oh. Ano? Sabay pinasok, idol. Oh, talaga, idol. Ano, idol yun? Lock na lock, idol. Kapit na kapit. Kapit na kapit talaga, idol. Walang thread yan, idol, oh. Yan, idol, kahit na bagsakan ng pison, idol, hindi mababasag, idol, no? Yan, natin mga idol, high-tech talaga, idol, ang mga ginagawa na nila, idol. PPR do, idol ang tawag nila dun, idol. PPR. Palilibayan na dito to? Muna. Agad dyan lang muna. Hindi mga idol ay bablackout na lang yan, idol. Hanggang dito, idol, bablackout na, idol. Magbabakal pa yan, idol. Asintan pa ito, idol. At saka mapakalan pa. Bukas ang maga, sigurado. Idol, kailan mo babakalan yan, idol? Kompleto na naman bukas. Idol, ha? Baka na mamaya. Mag-asinta pa daw, idol. So ibig sabihin bukas mababakalan, idol? Bukas. Yan, sige. Hanggang dito na lang, idol. Ang video ni Mahirap. Salamat mga idol sa napanood yung video ito. Shout out nyo lang po, idol. Salamat.